Governu Timor-Leste no Governu Brunei Darussalam diskute kooperasaun servisu no akordu bilaterál sira bainhira Timor-Leste sai membru plenu ba ASEAN. Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Bendito dos Santos Freitas, hala'o almosu traballu hamutuk ho Ministru Negósiu Estranjeiru segundu husi Brunei Darussalam. Ministru Bendito hato'o agradesimentu sinseru ba Governu Brunei Darussalam ba apoiu Timor-Leste nia prosesu tomak adezaun ba ASEAN. Timor-Leste hein atu servisu besik ho Brunei hodi identifika área kooperasaun espesífiku sira, hodi aproveita forsa no esperiénsia Brunei nian, hodi apoia Timor-Leste nia fortalesimentu institusionál no dezenvolvimentu rekursu umanu, hodi permite nasaun ne'e atu partisipa ativu no kontribui ho signifikativu iha ASEAN nia laran. Atu garante monitorizasaun efetivu no rezultadu konkretu, Ministru Bendito mós propoin estabelesimentu mekanizmu koordenasaun polítika bilaterál ida ho objetivu atu halo revizaun, koordenasaun no monitorizasaun ba implementasaun akordu bilaterál sira ne'ebé eziste no futuru hodi garante benefísiu prátiku no signifikativu ba nasaun rua ne'e. Iha enkontru ho Ministru dos Negósius Estranjeirus no ekipa Foreign Affairs nian, ne'ebé ke ko'alia kona-ba asuntus kooperasaun, prinsipalmente Timor hato'o nia gratidaun, rekoñesimentu ba apoius tomak ne'ebé ke governu hosi Brunei Darussalam nian apoiu Timor-Leste nia adezaun ba ASEAN. I mós iha oportunidade ida-ne'e partilla mós ho señór Ministru Datuk Seri Setia Iriawan kona-ba ha'u-nia vizita ikus ba iha Myanmar. Parte importante ida mós atu haree kona-ba Timor-Leste nia relasaun ho Estadus membrus hotu iha ASEAN ne'e, molok Timor-Leste sai membru plenu. Mekanizmus de konsultasaun polítika ba oin, kuandu Timor-Leste tama ona parte plena ba ASEAN nian, saida mak ita bele halo depois. Portantu, planu saida mak ita atu bele kumpre, ita-nia obrigasoens, ita-nia deveres, ezijénsia sira ne'ebé ke ita tenke kumpre duni, wainhira sai ona membru plenu. Nasaun ASEAN sira, liuliu mós iha Brunei, ne'ebé ke esperiénsia kona-ba sai ona membru integrante kona-ba ASEAN nian, saida mak sira bele ajuda, bele tulun ita. Entaun, ita atu haree katak sei iha estabelesimentu komisaun de konsulta polítika, ne'ebé ke sei envolve ita-nia dirijente sira, ministériu nian altu nivel, atu bele haree took aspetu saida mak ko'alia, liuliu kona-ba pós-adezaun ne'e, kapasitasaun ba rekursus umanus, preparasaun ba ita-nia kumprimentu ba pós-adezaun, ba prosedimentus, lejizlasaun, asuntus hotu ne'ebé ke refere ba ita-nia integrasaun ba ASEAN. Parte rua reafirma sira-nia kompromisu atu kontinua hametin kooperasaun bilaterál, partikularmente iha área edukasaun no dezenvolvimentu kapitál umanu, inklui bolsa estudu, saúde, mina no gás, peska, investimentu no komérsiu. Governante husi Brunei ne'e elojia Timor-Leste nia envolvimentu ativu iha diplomasia rejionál no globál, no mós apoiu husi Brunei Darussalam ba Timor-Leste nia prosesu adezaun ba ASEAN, no hato'o satisfasaun katak iha tempu badak Timor-Leste sei sai membru plenu ASEAN ba dala 11 durante Simeira ASEAN ba dala 47, ne'ebé sei hala'o iha Kuala Lumpur iha loron 26 fulan Outubru tinan 2025. Benvinda Ximenes, GMN.